Buknoy. Hi, Buknoy. Sabi mo, hi. Sabi mo muna, hi. Hi, what's your name? Lakas... Wow, punta ka doon. Bibidyo ka tayo si tita, oh. Punta ka doon, dali. Doon kay tita, dali. Titignan kita, ha? Oh, yan. What's your name? Wow, very good. How old are you? Buknoy, how old are you? Ramon Carlo, how old are you? Baby, how old are you? Happy birthday, Buknoy. Happy birthday, Buknoy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Buknoy. Pumila, magagalit si tita. How old are you? How old are you? Patingin? 2. Very good. Wow, very good. Hanap tayo ng books. Sa akin na yung notebook na yan. Wow, 7. Bilang ka 1. Pakasama mo, 1. O, tingnan natin to, oh. Tingnan natin to. Anong letter to? Anong letter to? Baliktad, anak. O, ayan. Anong letter to? M. Lakasan mo. M. Oh, bakit? Oo. Nico. Mama. Ito, anong letter? Ngipin. Ito, anong letter to? Ate, wag. Mata. Ito, ano to? Ambay. Anong letter to? Ambay. Ito, anong letter? Ambay. Ay? S. Ito? S. Ito? S. Naku, niloloko mo naman ako eh. A. Ito. Y. Y. Ito. O. O. Ito. Okay. Ito, anong letter? Abi. Abi. Opo, sabi nito, okay. Ito, ang sabi nito. Ano, anong letter? Okay. Ito, anong letter to? Ipin. May ngipin. Asan yung ilong? Yun. Yung tenga. Ang galing ah. Ayun. Asan yung letter E? Letter E. Asan? Meron. Dito, oh. Hanap mo dito. Letter E. Saan yung E? Ayun! Yung letter... Yung letter S. Meron. Wala na si tita. Kaya mo yun. Asan yung letter S? S. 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 Letter S. Ray. Asan yung S? Saan yung S, baby? Saan yung S? Ayun! Yun! Very good! Asan yung R? R. Letter R. Very good! Asan yung letter D? D. D. Nasaan yung D? D. Hanapin mo. Letter D. Bed. D. Letter D. Ayun! Very good! Nasaan yung letter N? N. Letter N. N. Letter N. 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 Yun! Ang galing talaga. O. O. Saan yung O? Ate. Okay? Tayo. Wow! Okay tayo. Okay tayo. Okay. Okay, mami. Panalo. Panalo. Okay. Mami. Hi. Ayo. Mami, alam. Mami. Po. B. Ayo. Okay tayo? O, sige. Okay. Panalo. Sabi nung okay, what's your name daw? Lakasan mo. Hindi. Wow! Ang galing talaga. Ang lakas ha. Bilang ka na. 1. Bilang ka. Red. Ay, wag yan. Malalaglag anak. Bilang ka na. Sabi niya. Sabi ni okay. Tita. Hindi yan kay Ate Mira, kay Ate Army yan. Sabi nung okay, bilang ka daw. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, ang galing nga. Isa? Isa, Tagalog. Isa? Apat ina. Anim ito. Idam ampo. Oh, ang galing talaga. Spanish. Uno? No. Dos. Tres. Atak. Is. Atak. Pinay. Ba't napunta sa Ramon Carlo? Ulit. Uno? Ano? Dos. Tres. Atak. Dok. Is. Atak. Bebe. Dis. Wow! Ang galing talaga. Bye-bye. Bye. Bye-bye ka na. Bye-bye ka. Ingat. Bye-bye. Iyan. Ingat. Ingat ka. Bye-bye.